báiyain, 2 Epril 2025, ibár mazé Donald Trump e kissú kissú dec ókkolor uore eén hodin tariff tax maijjé dé, ze tax or zoriya fura duniyair manúic, fura duniyair ze uggúa economic asé, íba ekku mattar nise aigiyói. Especially kissú expert ókkolor opinion mutafek e tax iín maijjé dé bóle úde Cainar zoriya. Báiyain ókkol, añára zodi saitó saidde óile, e tax iín zodi maredde óile ekkán dece arekkán decore, e tax iínor zoriya ítarar ze uggúa cócodóri asé, íbar mazé laf ó de. Mogor e laf yián becbák Amerikattú óibo dé, Cainattú noóibo. Akír Caina yiánor mazé kiyólla fel zaibo dé, añára e jiníccán sai. Báiyain, ekkán dece arekkán decore tax maron mani, e dec yíane nizor ze uggúa cócodórir lain asé, dec yíanor ze hodin kompini asé, yíanoré bason. Zeén niki onoráre aññí cóñço ekkán example diyóre fúnai. Zeén niki Amerikaye hoódde ki tuáñr ze hodin mal aibó Cainattú Amerikar mazé, íinor uore aññí 145 percentage foijjonto tariff maijjí, yáni tax maijjí. E jiníc yían loiyóre Amerikattú laf óibo dé keén hoilé, 145 percent zodi Amerikaye Cainar malor mazé tax maredde óile, honóggua Amerikar kompini Amerikar cócodóri goróiyaye Cainattú mal aníbolla bóliyóre nosaibó ar. Kiyá, 145 percentage foijjonto zettót Cainar malor mazé tax mari di félaiyé, e halotor mazé zodi Cainattú mal Amerikar mazé aiyédde óile, e Cainar mal íin tin gunna moónga ói zaiboi. Zeré dóro ekkán example loiyóre buzó. Uggúa mobáil zodi 3000 thiañ besedde óile, e sulor mazé Cainattú mal aiyédde óile, e mobáil íbar dam óibo dé behomor mazé aró 4000. Example, Amerikar mazé iPhone foittóu dé uggúa hodún 3000 thiañ. Mogor ehón Cainattú zodi iPhone aiyédde óile, íba foribóu dé aró 4000 thiañ. Tóile Cainar mal zennú asé, ennú Amerikar mazé 1500 thiañ moónga ói zargói. Toi yíanor zoriya Amerikar mazé ze ze hodin mal asé, ze ze hodin Cainattú mal aintóu íin beggín Cainattú use ar noóibo, Amerikar ze hodin mal asé íin use óibo dé kiyá, Amerikar ze hodin mal asé íin óssa fadde étella bóliyóre. Toi eré kissú maincé hotá yiánoré buzí nofariyóre eén hoitó saádde, Cainaré Amerikaye ze uggúa tax maijjé íbar zoriya Amerikattú bicí lussán óibo. Báiyain ókkol, yían kintu thík hotá noó. Lussán óibo dé ódde Cainattú, Amerikattú noó. Amerikar mazé ze hodin kompini ókkol asé, manufacturing ókkol asé, textile ókkol asé, ítarar mal besa zaibo dé étella bóliyóre. Cainar mal ze sulor mazé moónga ói zaibo, Cainar mal zettót Amerikar mazé nogólibo, tóile decóitta hodin ze mal asé íin bicí besa zaibo. Toi decóitta ze hodin mal asé íinor ekka ekka rate ó tulí faribó. Tóile yián loiyóre añára buzí faillám dé Amerikattú honó lussán noóibo. Toi maincé buzédde ki, tax ibá maronor zoriya Amerikaye thiañ amodoni gorédde, thiañ hamadde noó. Amerikaye nizor ze hodin kompini asé, nizor industrialize asé, nizor ze hodin cócodórir rasta asé, íinoré basaibár kucíc gorédde. Zeén niki Cainattú kina sára ítarar decór mal ítara besibólla bóliyóre saádde. Báiyain, yiántu 25 bosór age zodi añára history saidde óile, 2000 salor hotá hoóidde eriya. Bosór 2000or mazé fura duniyair mazé ze hodin mal import, export, sairó mikkáttú mal zaitou, mal íin óilde Amerikattú zaitou dé. Mogor asimbir mazé 2001, 2002 koros ónor fore, e sulor mazé dahá zadde ekkán dec mazóttu aiyóre tíai giyói. Ze deccánor mal kintu fura duniyair mazé za cúru dóijje. E dec yían óilde ki Caina. Tóile ze ekkán rasta Amerikattú accíl, rasta yíanoré crash gorá cúru goijjé hone? Cainaye. Hár ekkán cóñço jinis, boro jinis, hár category ola jinis kintu Cainaye bana cúru dóijje. E sulor mazé Cainar mal fura duniyair mazé supply ówa cúru dóijje. Toi tarfor fura duniyair mazé Cainar mal besa za cúru dóijje. Kiyá? Cainar mal ze hodin asé íin alada alada category ola banai fare dé étella bóliyóre. Honóggua maincé zodi ekkán jinícoré 25 thiañ besedde óile, Cainattú zodi e mal yíanoré zodi 15 thiañ di magedde óile, Cainaye eilla goríyoré mal yíanoré bana, jiníc yíanoré saité ódde 25 thíkka ola jinícor díkka mikká laibó, mogor yían ódde 15 thíkka mal. Maáni ze zeddúr thiañ diyé, éddurór laikká ola mal bana diya cúru goijjé Cainaye. Añára zodi ekkán statistic list saidde óile, yiántu 25 bosór age, yáni 2000 salor mazé Cainattú Amerikaye 80 biliyonor cisbis kinné. Mogor Cainaye Amerikattú kinné dé úde 10 biliyonor. Horé Amerikaye kinné dé 80 biliyonor, horé Cainaye kinné dé 10 biliyonor. Toi añára zodi 2024or list saidde óile, 2024or mazé Cainattú Amerikaye mal kinníl dé hodún, 448 biliyon thiañr mal kinníl. Mogor é zagar mazé Cainaye Amerikattú mal kinníl dé hodún, 148 biliyon thiañr mal kinníl dé. Yáni 2024or mukabala zodi añára saidde óile, Cainaye Amerikáttu 300 biliyon thiañr mal hom kinné. 2025or mazé aiyóre Amerikaye Cainattu 440 biliyon thiañr mal kinné. Mogor é torika motafek Cainaye Amerikáttu mal kinné dé ho thiañr, 145 biliyon thiañr mal kinné dé. Tóile Cainar tulana loiyóre Amerikaye 295 biliyon thiañr mal bicí kinné Amerikaye Cainattu. Toi é halotor uore ze sulor mazé Donald Trump aiccé, é sulor mazé Donald Trumpe hoitó saádde ki, Cainattu añára mal bicí kinir, mogor Cainaye mal kiner dé añárattu hom. Mogor yían noóibo, añára zodi 200 biliyon thiañr mal kinir dé óile, Cainattu yó dé 200 biliyon thiañr mal añárattu kina foribó. Mogor añára Cainattu kinir dé bicí, mogor Cainaye añárattu kiner dé hom. Yían loiyóre rakaraki goríyore Donald Trumpe thes barái félaiyé dé yá. Thes barái félaiyé mani ki, Cainar ze uggúa mal asé, íba tóile ar Amerikár mazé nofoóñse fánir yá. Toó foijjonto kintu añára saitó sailé Amerikáttu honó gunári noóibo, kiyólla hoilé Amerikáttu ekkán eén takot asé, eén pawar asé, Amerikaye ze decóttu saá, é decóttu mal kini faribó, ziyán aijjó foijjonto Cainar átor mazé nái. Zeén niki honókkan decóre zodi Amerikaye eén hoódde óile tui Cainaré mal nobisis, Cainattú mal nokinis eén hoilé, honókkan komzur dec óile hámaha hotá yíanoré mani zaibou. Mogor é pawar yían honó aijjó foijjonto Cainattú nái. Cainaye aijjó foijjonto honókkan decóre pawar yían yus gorí nofaribóu. Zeén niki añáttu mal kin tui, Amerikattú nokinis, eén hoiyóre cenceni ba lagaibár pawar aijjó foijjonto kintu Cainar átor mazé nái. Mogor Cainattú ekkán eén komzuri asé dé, ze komzurir zoriya Caina norom asé. Zeén niki Cainaye Amerikattú ekkán eén jinís maga, odhar goré, ziyánor modot sára Caina solon boro muckilator mazé asé. Báiyain ókkol, Caina hoóde dec yíanor mazé thuthel manúic asé dé 141 kuthi. Yáni Amerikár mazé ze hodún manúic asé, íinottúare 315 guna parsentej bicí. Edúggún manúic iín é Cainar mazé zindigi goríbolla bóliyoré itaráttu kintu óde óde hána yó laibóu. Mogor é Caina yíanor mazé hána asé dé kintu dui dhoilla jinís, soilar dé giú, yáni moida bana de jinís íina, atha toiyar goré dé jinís íina. Eré bútore Cainar ze ekkán wiknes asé yían óilde yían, Cainar decóre bák goríyoré 100 parsent goríyoré úde 13 parsent zaga asé dé ki két hola gorí fare dé. Tóile yíanor zoriya Caina ekkán komzurir mazé asé. Cainar mazé manúic óigiyoi dé bicí, mogor zaga háli asé dé hom. E 13 parsent zaga iínor mazé kintu úde soilar dé giú, gondum, iínor álo dé yá. Iíntte homsé hom iínor mazé Bormá dec asé, oinno oinno dec asé, iínottú magaiyóre soli zagói. Mogor arekkán Cainar decór mazé komzuri asé dé yían óilde ki hoilé, fura Amerikár mazé zedúggún manúic asé, yáttuáre bicí cúor asé dé dec yían óilde ki Caina. Cainar mazé asé dé yá, tuñí bála fúinno. 2024or statistic motafek Cainar mazé 427 miliyon foijjonto cúor ókkol faler. 427 miliyon foijjonto cúor ókkol asé. Yían loiyóre añára buzí faillám dé Amerikár mazé zedúggún manúic asé, yáttuáre boóut gúnna bicí Cainar mazé cúor asé. Toi étolla bóliyoré é Cainar mazé zettót cúor íin soribólla bóliyoré zaga nái, cúor íinoré hána habáibolla bóliyoré honó hána nái. Cúor íinoré fale dé keéngorí eén hoilé Cainaye Amerikattú cana but maga, mokka gular dana maga, iín hábai hábaiyóre cúor íinoré fale diyé. Toi étolla bóliyoré añára yían buzí faridde 40 kuthíttuáre bec zettót Cainar mazé cúor asé, cúor iínoré azad dibolla bóliyoré Cainar mazé boro celenj fes gorá forer. Cúor iínoré Cainar mazé 8 parsent foijjonto mokka gular dana hába, 40 parsent foijjonto cana but hába. Ei jinís iín kintu Cainar mazé nái. Ei cana but, mokka gular dana iín Amerikattú ana fore. Yián óilde Cainalla bóliyoré bodda ekkán muckilat. Mokka gular kéti dé homsé hom Cainar mazé 80 parsent gorí fare, 20 parsent mokka gula Yukerenottu maga Cainaye. Ei mokka gula kéti, cana but kéti zodi honóggua maincé gorédde óile ítarattú bicí bodda gunári ó. Zeén niki ek eká zaga zodi mokka gula kéti gorédde óile, ek eká zagar mazé bicí zodi mokka gula dóredde óile fade hodún 6000 kezi. E tulana loiyóre zodi cana but kéti gorédde óile cana but kétir mazé ek eká zagar mazé fore dé hodún 1500 kezi. Tóile étolla bóliyoré dec duniyair mazé cana butor kéti, mokka gula kéti kissú kissú decór mazé goré dé, becbák decót nogoré. Étolla bóliyoré Cainaye e mokka gula, cana but iín hontú ane, Amerikattú ane, cúororé hábaibolla bóliyoré. Ei torika yián loiyóre añára yián buzí faridde Cainar mazé Caina zati ziín asé ítara bicí cúoror gussó ókkol há. Étolla bóliyoré ítarar decór mazé becbák januar fale dé ki cúor. cana buthor dana, mokka gular dana, iín zodi wá foredde óile, é dec iínor mazé behazor fori táikke de éilla hodin zaga laibó. Éilla behazor fori táikke de zaga asé de dec yían óilde Amerika. Amerikar mazé zettót iínor kéti beci, tói Cainaye mokka gular dana de cana buth ókkolóre magai fare. Añára zodi uggúa Amerikar manúic loiyóre, Cainar manúic loiyóre zodi kompeyar gorídde óile, tulana gorídde óile, Cainar uggúa maincór tulana loiyóre Amerikar uggúa maincé 400 gúnna bec zaga faibó. Yían loiyóre onorá kolpona gorí soó, Cainar mazé hoilla zaga hom, Amerikar mazé hodúggún zaga fori táikke. Tóile Cainaye ei musibot yíanottú nelibólla bóliyoré ekkán solúcon tuar. Ítara solúcon aijjó hól gorí nofaredde, zeén néki Cainaye eén ekkán plan goijjé dé ére lokfukor kéti goríbou. É lokfukor kéti iínottú ze hodún lokfuk nelibóu iín cúororé hábaibóu. Ze súlar mazé e esperiment ibá kamiyab ói zagói, tóile Cainattú ar mokka gula, cana but iín Amerikattú ana noforibóu. Cainar ze ekkán musibot asé yían fura ói zaibói. Cainar ze ekkán ferecani asé yían solf ói zaibói. Tói ze súlar mazé Cainaye cana but hoilé hoó, yátoba mothóror dana hoilé hoó, mokka gula, iín zodi cúororé hába noforé fán, ítarar decór mazé lokfukor ze eggúa kéti goríbou hoiyé, íba zodi gorí faredde óile ferecani solf ói zaibói. Acá gorí báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.